Umusa. Yo, kiri guteze? Ni sawa. Wari wicaho umuntu? Kamwica gapfa? Yego. Wapi? Ubu nge tuvugana maze kwica umwana. Uri serious? Ndamunangweda kandi bitewe n'umujinya natowe na papa we. Wamwisha arapfa fresh cyane kandi nta nubwo mbyicuza. Ahubwo nari ko ndi bugire ubwoba. None ndumva nta kibazo mfite. Ahubwo se wowe wari wicaho umuntu? Njyewe benshi cyane. Ahubwo umvishe bimeze bite kwikiza umwanzi? Fresh. Ubu ndumva nyoboye isi. Ntabwo wabyumva mani. Ya. Aro, hari ibimenyetso by'amajwi biremewe. Hari uwo mbonye nyuma y'iminota 10 mugeze munsi y'isoko. Muze mufatira bamaze kwiga mu kwisha umuntu. Sasa. Cyakoze binashimishe kwikiza umwanzi. Ni ukuri ndumva nduhutse. Je rero ukuntu bigenza ubusanzwe. Iyo maze kwica umuntu njya ahantu nta muntu n'umunyumva. Babyigamba. Kugira ngo nanabyemeze ko ari nge wabikoze koko. Uzikora n'ubu nariyumvisha ko nakwishyana mu nzira. Si nk'ibyo byose se. Ngiye pwisa kuri uyu munsi. Uretse gato banza wongere uhumeke wongere utangire. Ninde umamagaye se? Ninde umamagayira? Kamukupe. Wakikomereza. Ngiye pwisa ku itariki 3 z'ukwa munani. Nisha umwana bitira koze Fabrice Muniz. Nsiga mwisha munsi y'igitanda. Urabyemera ko ari wowe wabikoze? Ngewe bwite. Umugambi wari umuranye igihe kingana iki? Amezi 2 n'igice. Kandi uwo mwana wishe ntacyo yari akugize. Ni ukwigamba kugira ngo wumve ko ari wowe wabikoze? Nta na kimwe kabisa. Namwishe ko numvaga mwanze gusa. Kandi yongeye kuzuka nakongera nkamwica kuko simbyicuza. Nani mwe mufitiye? Ahubwo nase umubonye wamwica. Niwe ngomba kwita nkurikizaho. Nimwumva yapfuye muzamenye ko nakoze akazi. Ukabuvuka he ufite imyaka ingahe? Se kumbaza no kugira ngo nawe ubyiyumvemo ko ari wowe wabikoze. Imyaka ni 25 ngiye pwisa mfite. Kuri uyu munsi nkaba nisha umwana. Aha. Birahagije. Hari ibindi ushaka kongeraho? Uwo mutego wari kundi kodinga. Wowe. Ka? Dore uyu niwe nakubwiraga. Uyu niwe munyabyaha afande. Iyi ni yamaneko yacu. Yes. Udufite aya makuru? Afande, uyu munyago yakenyuye akana gato n'ukuri. Ndakumva. Yifashe ubwe nta umufashije. Yica umwana mwisha munsi y'igitanda. Ahubwo mbere kumufunga. Abanza bereka aho yahisha ku kaziranenge. Wamwumvisha byivugira? Ngewe si ngombwa kumwumva kuko mikrofone ya telefone yanjye yamwiyumviraga. Afande, yatubwiye ko yamufasha amajwi abyigamba. Mwatwemerera akayadukenera? Nta kibazo. Ngiye pwisa ku itariki 3 z'ukwa munani. Yes! Ngiye pwisa ku itariki 3 z'ukwa munani. What? Ayo! Ngiye pwisa ku itariki 3 z'ukwa munani.